La fosa de las Marianas, donde habitan las formas de vida que desafían todos los límites de supervivencia, alcanza los 10.994 metros de profundidad. Para que te des una idea, este es el punto más alto del Monte Everest, y este, el punto más profundo de la fosa. No fue hasta 2019 que un equipo de investigación consiguió explorar el fondo. Allí encontraron anguilas, organismos parecidos a las esponjas marinas, y los peces más raros y feos que vas a ver en toda tu vida, algunos hasta transparentes. Lo que más sorprendió a los investigadores fue que incluso a las profundidades más recónditas del planeta encontraron enterrada, adivina qué, una bolsa de plástico.